Tolong, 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 tolong. Nah. Dia beli dadi nah. Ini jumah nih. Bukan aja sih gedé nih. Oi, Beli Dédé. Woi, Opan, enggak, Pan? Lali méh si gedé nih. Gas, gas. Ini apa nih? Saya nggak, Bu. Oke, kan. Ayo, Pan. Eh, eh. Dia beli sandal Yopan misi gladi. Eh, Yopan jaga beli dadi. Mai lu, mai. Nah, deh, deh. Engké né tumbén jak duané mai. Sing, né Yopan wis ada takon aku né. Oh. Apa wis takonang ci to? Eh, ibi kan timpal bapan raga né ada mati né. Yén to? Né dadi pemangku to, eh. Oh, tawang, tawang. Ya, menurut ci, ja maan tempat timpal bapan raga né dadi pemangku to nah. Siwa pasti di surga, ia kan pemangku. Aja né. Yén raga kayang né mati, raga adan pilih ke neraka. Dah, di neraka ci pilih. Neraka kan penuh siksaan, yén di surga penuh kedamaian dan orang-orang suci. Ada, yén raga adan ke neraka. Adi? Yén di surga kan ada ané orang-orang suci, ada pemangku, ada, wah, ané orang suci ditu. Paling aget pada raga ditu orang ngayam kidung, purwakaning, gitu. Jadi yén di neraka ada cewek jegi, cewek kafe. Ya, pokoknya jeg ditu ada pandai sugeng, pantat gedé susu ageng, ya, pokoknya jeg markojos gitu.